Vamos, Diego Armando, vamos a jugar, sígueme. Voy, que me encanta jugar. Pero no frenes, cabrón. No me puedo fiar de los humanos, Mamá, grábanos. Voltereta Power Ranger. Voltereta Power Ranger. ¿No era así? ¿Qué pasa? Mira. Mira, José Luis, un avión. ¿Un avión? ¿Dónde? Estoy hasta los huevos de tu bromita. Vamos, Pitimini, pasa por el tronco sin mancharte, venga. Hala, para que me sigas llamando Pitimini. Y en la bañera quiero que me cepilles bien los huevos. Con cuidado, Venga, que empieza Rex, un policía diferente. Vamos, hay que arrancar el coche ya. Vamos, Rodolfo, súbete aquí con esa elegancia que te caracteriza. Sí, los dálmatas somos más elegantes, no como el pastor alemán del otro vídeo que me cago en Dios. Vaya mongolo, el dálmata del otro vídeo. Di que elegante.